Heoi anō, e kare mā, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Te Whanganui a Orotu. Kei reira te māngai i ngā take Māori o te Rōpū Reipa, a Parekura Horomia e tatari mai ana. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. E hoa, hei tā Kelvin Davis, ki te rere ngā tao kupu i Waitangi ki a koutou pērā i te pā o Rātana i ngā rangi whakataa nei, e kore rawa koutou e noho puku engari ka whakautu. Pēhea ō whakaaro ki tērā? Oh, nā te mea i roto i a koe, Scotty, mai rānō, moe atu koe e puta ā-wero mai te pae i te manuhiri, e whakahoki atu tērā. Engari, kua tae atu te hōhā mō rātou e mau maka kōrero anake, e mau whakatoi anake, kāre tātou e pirangi tērā, e whakahoki atu tērā āhua e mahi atu rātou ki a tātou. Nō reira, ki ō whakaaro, ka whakamanuhiritia, ka whakamanumanutia rānei koutou ki roto o Waitangi i tēnei tau? Oh, ia tau, ia tau e tae atu tātou i reira e Scotty, i wētahi tau e pai ana, engari e nui a ngā tau e kite atu tātou te hamahama ki a tātou, te maka kōrero ngā mahi e puta atu te āhua i Waitangi, engari kei te tae atu tātou i reira. Kia hoki whakamuri ake tāu i āianei ki ngā rangi whakatā kua hipa nei me tā koutou haere ki Rātana Pā. Ki tō titiro, kei te pakari tonu te whanaungatanga kei waenganui i a koutou o Reipa me te Hāhi Rātana? Oh, āe, e pakari atu. Kotahi anō te kawenata mō te rōpū Reipa me te rōpū Rātana. Nā te kaiwhakahaere o Rātana me te kaiwhakahaere o tātou i wērā tau e tuhi atu tērā kawenata. E tae atu tātou i te tautoko te karangatanga o te temepara. Nā te pai e Scotty mai toko hikoi mai te motu, e rongo atu au ki te morehu, e tautokotia atu tātou, e tae atu tātou i Rātana i reira kē te tautoko, engari nā te puta i te tuhinga i roto i a ngā tangata e mahi pērā i a koe, e kāre e e tika e pono wētahi o ngā tuhinga mō te āhua te whana i reira. Kei te rongo au i ō manawa pā, Parekura, kei te rongo au i ō manawa pā. E hoa, Shane Jones, tērā hau tipua korokē nei o Reipa, tō rōpū tōrangapū, tō hoa i roto o Reipa. Tana kōrero, kia whakapau kaha koutou ki te pana i te rōpū tōrangapū ki waho i te whare pāremata i tēnei tau. Pēhea ō whakaaro? Oi, mai rānō tērā whakaaro e mahi atu ngā mahi i roto i a Te Whare Miere, Scotty. E, tērā nō te wero, e wero atu rātou ki a tātou, Mō te takutai mōna, mō ngā take e kī atu rātou, kāre e tika e whakapana atu tātou i waho rā. Kei te whakahoki atu te kōrero o toku hoa mahi a Shane, engari nā te me i roto i a aku, mai te wā e noho atu tātou i roto i a Te Whare Miere, e nui atu ngā hua e tuku atu tātou ki ngā konohi Māori. Nā te mate i roto i a Nā te mate o te kite i wēnei wā, kāore tātou e kite atu wērā hue kei te tae atu i te tautokotia atu ngā kanohi Māori. Tēnā rawa atu koe Parekura, pai tonu te kōrero ki a koe e hoa. Tēnā koe e Scotty.